Ne za majicu vući, jebi ga. Na leđa mu dođi sada, Vili. Ajde, molim se, izbaci ga tu, zadrži ga sad, tu drži sad. Idemo, guraj još, guraj. Zadrži ga tu gore, zadrži ga. Sad tu zadržiš. Vuče mu majicu stalno. Drži. Preskoči sajd, zadrži sajd, oko glave ga primi. Primi ga oko glave. Makni mu to koljeno, zadrži ga. Izvuci ruku van. Preskoči Vili noge njegove tu, preskoči tu noge, preskoči, joj, drugu nogu preskoči, i drugu nogu preskoči, i drugu nogu preskoči tamo. Tak, drži sad to, drži tak, stisni. Tako, stiši. Evo ti poluga gdje hoćeš prvo sa strane. A nije bio, a nema svipa dok nije bilo ovo. A je, pardon, oprostite. Je. Bravo, 1-1, radi dalje. U svojoj kategoriji, nemaju love. Za juniore nemaju. Evo, doći da za minutu reći ko je sad. Da ti dam lovu. Tako, bravo, još, ide. To, gure sa stogama i s rukama, gure ga s nogama i s rukama. Ajde, glavu mu diži gore, diži, ide. Trogu tišći. Probaj, gure od sebe. Još, gure mu glavu, s dvije ruke. Bravo Vili, to. Prebaci ga most visoki. Stisni ga oko pojasa pa ga most prebaci. Oko pojasa ga stisni, Vili. Ajmo, most pobjegni, ajde. Zakopče trogu, zakopče ga.